qua il trenino! Vai! E su questo ci salutiamo, ma ci vediamo di nuovo qui domani, se lo vorrete. Ciao, ciao! Il trenino, il trenino! Fate ciao ciao che c'è la telecamera qui. Ciao ciao alla webcam.